Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежитине тӗпрен ҫӗнетме тытӑннӑ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен ҫурта йӗркене кӗртсе пӗтерӗҫ-и? Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежити ҫуртне уйӑх каялла ҫӗнетме пуҫланӑ. Юсав вӑхӑтӗнче студентсене ытти общежитисене куҫарнӑ. Апла пулин те ӗҫ мӗнле пынипе вӗсем кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ сӑнав штабне те йӗркеленӗ. Хастарсем рабочисен ӗҫне кашни эрнере тӗрӗслеҫҫӗ, усӑллӑ сӗнӳсем те параҫҫӗ. Сӑнав ушкӑнӗнче ҫамрӑк гвардире тӑрӑшакан яш-кӗрӗм. Хӗлле вӗсем Шупашкарти мӗнпур студентсен общежитисене тишкернӗ. Пурӑнмалли майсене хӑтлӑлатмалли пирки ыйту ҫӗкленӗ, ҫавра сӗтел те йӗркеленӗ. Сӑмах май, ҫак ыйтӑва Раҫҫей шайӗнче те сӳтсе явнӑ. Единая Россия партин халӑх программинче тимлӗх уйӑрнӑ ӑна. Кӑҫал ҫӗршыври общежитисене ҫӗнетме федераци хыснинчен 3 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежитине юсама 25 миллион. Ҫуртӑн пӗр пайне пӗлтӗр йӗркене кӗртнӗ, халӗ унта ҫутӑ та хӑтлӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра общежитин сылтӑм айкки те ҫӗнелӗ. Чи малтанах эпӗ студентсенчен илтсе общежитисем пирки эпӗ шутламанччӗ питӗ ҫын пек аван условисем параҫҫӗ тесе. Килсенех мана питӗ килӗшрӗ кунта. Эпӗ хама валли комната суйласассӑнах манӑн хамӑн кӗтесе тӑвас килчӗ. Картинӑсемпе, кӗнекесемпе майлаштарса. Хальлӗхе студентсем валли кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗмсем пӗрремӗшпе пиллӗкмӗш хутра ҫеҫ йӗркеленӗ. Вӗсене ятарлӑ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна кашни хутрах вырнаҫтарӗҫ. Юсав ӗҫӗсене рабочисем вӑхӑтрах, ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтересшӗн. Маларах пӗтересшӗн. Вот пӗр уйӑх хотя бы, икӗ уйӑх, ну, нумай, ну, икӗ уйӑх, наверное, пулмасть. Ну, пӗр уйӑх маларах пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пӗрле подрядчиксемпе пӗрле ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Виктор Степанов.